tú, ¿ah? Ya cuando él viene y ya estuve, ¿ah? Yo sé después de Alex y de... Carajo, di, ¿cuándo te vas a ir? Oye, al último entramos los tres. Yo empujo a Neo y yo empujo a Neo y entro yo. Como quieras. Claro, que salga volando, que salga volando. Ya chino, pica. Ya chino, le mete la mano, le mete la mano. Para que se encoja. Se encoge su botita, ¿no? Ah, pues ven, ven. Espera, ya he comenzado, Pimesi. Falta como mierda. No más eso. No, ya no falta nada, ya no falta nada. Chino, ya deja. Así, ve. Joder, que le metimos la ¿Cómo hace Luis Miguel? La cagada. ¿Quién? Luis Miguel cuando azota la mano en la cara. Da risa. ¿Quién, Luis Miguel? Da risa. No sé, no he visto. Es lo bastante así, Sinceramente. da risa. Sinceramente. Oye, a ver. Ay, nuestro amor se acabó. Por mí buscaste otro hombre. Otro que te vuelva loca. Ay, nuestro amor se acabó. Por mí buscaste otro hombre. Otro que te vuelva loca, vete. Ya, oh, ya grabando, ya. Atrás. Ya, acá nomás. Oye, todos hemos huevadas y el que Ya, le acá toca. nomás, porque yo comienzo, pero- Ya, toca. ¿Está grabando? Ya. Atrás. Ya acá nomás. No tiene que repetir, concha tu madre. Puta, qué idiotas, ¿ah? Está grabando por si acaso. Sí, ya. ¿Cuál es el último? El último. Por el último, ya. Sí. Repetir, estamos repetiendo, ¿no? Ya yo me pongo acá nomás. El que toca entra. Ok. ¿Sabes lo que estoy sudando? No. ¿Seguro? Sí. No se nota. Ya. 1, 2, 3. Uno, dos, tres. ¡Oh! ¡Sí! 1, 2, 3. Ya. ¡Ya! Adelante, ¿no? Frente. ¿Quién entra? Nadie. Dale. Está bien. No te pares. Au, concha tu madre. Falta la luz. No, espera, todavía. Volveré. Ya, me toca a mí. Concha tu madre. ¡Queda!